sebuah bakat. Bakat dalam bermusik, di mana musik sudah menjadi temanku sejak aku duduk di bangku sekolah. Musik yang mengajarkanku tentang arti sebuah karya, karya yang mungkin akan terus aku ciptakan. Pada suatu hari, aku ingin membuat sebuah lagu ciptaanku sendiri, karena dari lagu, aku bisa menyampaikan banyak hal, seperti menyampaikan pengalaman maupun menyampaikan isi hati yang terpendam. Aku tahu itu tidak mudah, tapi aku yakin aku pasti bisa melakukannya. Ini aku, dan ini ceritaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ya. Iya, gua nih. Ayo masuk dulu. Ada masalah apa nih? Gak ada masalah, pengen mangkat ya. Oh. BTW kalau gua buat lagu gimana? Lagu? Lagu apaan? Udah aja. Jangan gitu dong. Lu ngajak gua berantem, gua serius nih. Bercanda bro. Tapi masalahnya gua gak tau harus mulai dari mana. Udahlah, mulai aja dulu. Gue yakin kok lo pasti bisa. Lah, gua ada lirik nih. Menurut gue sih, oke. Coba lo buat musiknya dulu, pasti bagus. Terima kasih. Kayaknya kurang bagus. Lagu ini tentang apa ya? Halo? Oh, ya. Oke. Hey bro. Ada masalah apa nih? Tumben ngumpul. Ya, ada cuma pengen ngumpul doang. Udah selesai lagunya aja. Belum. Gue bingung nyari tema apa. Kalau bisa sih tentang kehidupan gua. Lu mau buat lagu aja? Iya nih, tapi masih bingung. Semangat aja dulu. Ntar juga pasti akan dapat ya. Bro, sebenarnya kita semua mau pergi. Ini juga mendadak. Pergi? Iya, pergi. Iya, Jar. Bokap gua juga mau pergi. Yang lainnya sudah pada kuliah. Iya, bro. Rencananya kita mau berangkat besok. Lu pada mau pergi. Nah, sedangkan gua.
kita juga baru lulus SMA kan. Ya gak mungkin kita akan nganggur, Jar. Ya mau gimana lagi? Semoga kita semua menjadi artis semua, iya gak? Ya harus lah bro, kapan-kapan kalau sudah lulus kita akan reuni. Bro, jangan sedih lah. Kita semua kan harus tetap happy, ya enggak? Iya, harus. Oke, bro. Sahabatku, tiba saatnya kita berpisah. Tiada lagi tawa yang menghiasi suasana, bermain dan belajar bersama, bahkan berbagi dalam suka dan duka. Sekarang, jarak yang akan memisahkan kita. Tiada lagi seragam sekolah, tiada lagi tegur dan sapa. Sungguh sedih jika mengenang semuanya. Tetapi semua bukanlah akhir dari sebuah perjuangan. Teruslah berjalan ke depan. Semoga kelak kita bertemu lagi dan sukses di kemudian hari. Terima kasih guru-guruku dan semua sahabatku. Sampai di sinilah ceritaku.
terus melangkah menggapai harapan. Tak peduli anggapan mereka, dan biarkan semua waktu yang berlalu kini menjadi sebuah cerita kita selamanya. Kenangan di saat perpisahan, kita semua satu impian. Tenggelam jadi sebuah cerita kita selamanya. Kenangan di saat perpisahan, kita semua satu impian. Tenggelam dalam lautan kesedihan, kita semua.